To aji aina log pa de bishi mon dukh. Sabi na na. Surprise. Hoi to iman surprise hai. Apni khan ke na dikha karne ase vlog din hoile. Moi jun kandi kandi hug kurise de. Hello family members, aru bi moi la notun video de apni khan sob ke welcome kuri ase. To aji tu ki dikha bole ase koile, ki karne aise koile, moi bi olop gao thik thaka nai, etu karne check up kuri bole aise. Aru ek din dui din pachote aru bi jaina re-check up kuri bole ase, etu karne rukhi ase. To etu naja age de bacha khan hostel te pathai dibo, aru bacha khan loi kena sati khan ghor te jabo koina na. Bacha ke hostel te punchai dibo, aru bi jai kena sati khan ghor te bhat sat khai loi kena jabo koina bacha moi khan ahi kena ase, to dikhai dibo, sai thakibi de. Sabi na, jaka tu iman bhal ase koa na. Aji tu bacha khan ke bi loi kena sabi. Ili, hilang ro. Moi la bacha last wala. Maiki tu bi etu ase, third wala tu, aro mota majo te last wala etu ase. Really? Ma kanyang o? Kanyang le, ah? To bacha moikhan, bacha ke chari dise, aru bi bacha moikhan sati ghor te jai ase, moi la friend ghor te. Etu para mani dia jai ase de. Ma kanyang o? Kanyang ma, ili kanyang ma kanyang. Kanyang le, ah? Aji first time ini khushi pabole dibole na. Sibi ye. Ma kanyang o. To koa nishina, etia tu moi la bacha khan ke hostel te punchai dise. Aro chutu la khan ke loi kena moi la friend ghor te jai ase. To etu khan tinjun, duijun tu punchai dise. Aro moi la friend tu moi la childhood friend thakishe. To ki puri kena ahishe, to tai Dimapur te thaka to bishi deri hoishe. Etu karne etia tai ke look kuribole jai ase. Tai kinaka thaki ase, jaina sai sabo, dikhai dibo, sai thakibi de. To tai tu sabi bridge te, utu bridge te moikhan ke rukhi ase. Sabi to. Abi! Hello! Aya! Kiman sal pachote log kuri ase. To, etia bridge pungshishe. To, moi la friend tu sabi to. Aya, iman surprise. 10 years pachote log kuri ase de. 10 years. Ha, to, sabi, pani iman dangor hoi kena ase. Pakla pani. Ya. Cho, aibi sibi. Moi la friend ghor te bhat khabole matise jai ase de. Tai camera te na face kuribole napare tai. Moi la chukri ke loi jai ase. Moi la friend. Sabi to. Molong ma ase, 10 sal piche te ahi kena log kuri ase, sabi to. After 10 years na? Hoi to. Aya, moikhan to busti manu ase na, olop te discolor hoise. To aji ahi kena log pa te bishi mon dukh, sabi na na. Surprise. Hoi to, iman surprise hai. Apni khan ke na dikha karne ase vlog din hoile. Moi jun kandi kandi hug kurise de. To, ai, iman surprise kurise koa to, tai ghor pungchi na, apni khan ke bi dikhai dibo de, tai la ghor de na. Jaina, hoi, rasta de ase na etu. Etu karne pungchi na ki khela bole ase, sob dikhai dibole ase de. Rasta tu sabi, bridge tu na etu ase. Etu bridge tu utu par kuri kena ahi na. Auto bi lua nai, gari bi lua nai. Ki hoise koile exercise kuribole karne. Aro alag din te najanile nohobo, etu karne rasta sabo koina. Eni jai ase thing pra na. To etia to pungchishe. Etu ase tai la ghor tu. Aji first time. Aya. Mon dukh ase de. Aya, to etia pungchi na rest kuri ase de. Sabi kutai dibi. Simba. Hello, handshake. Handshake. Chalo, wow. Wow. Simba. Pule na bo. Simba, good boy. Wow. Moi la friend ghor te aina pungchi kena sob visit kuri ase, sabi to. Tai tu murgi bi thik pali ase. Has bi thik pali ase, moi la friend to sabi to. Aro kauri dikhai dibo de apni khan ke. Kauri tu. Aya, hia ki diom bo. Aya, kauri tu tai laga ama tu etu ase. Aro, koi second row te tu ki ase? Second row te bi kauri. Duita ase to, duita. Ba, iman kau bhal. Aro second row te tu kauri sabi to. Duita bi mota ase na? Etu duita bi mota ase. Oh. Mota ase duita bi. Aro third row te, third row te, aya, bacha pai na ase to. Aya. Bacha, bacha pai na ase. Wah, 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 wah. Aro opor te ki ase? Murgi. Eh, he. Bap re, bap, bap. Kiman pali na ase? Pa, pa, pa. Sabo koi. Hey, local murgi ase na abi? Aya, local laga sabi to. Aya. Aro next te. Oh, next te. Ai, chutu ulai ase. Oh, next te bi. Alag alag bacha khan. Wah, wah, wah. Hokma yok bosh. Hokma yok bosh. Aro dangor khan tu chari kena ase sabi to. Eh, he, ha. Kunba time te friend ghor te ahi ase, to bacha khan TV sabole di ase na. Apni khan part, apni khan khushi kuribi, ki sabole ase sai thakibi de. Moi jun jai na kotha kuri thakibo, disturb na kuribi. Kina ase ho? Aya, moi la friend laga phuni khan. Phuni khan ase de. Hey. Sabi na. Aru bi na. Moi la friend tu Dimapur te thakile bi thik sabi to. Ai, aru bi tai la kheti. Tai la bagan. Tai la bagan te jai ase de. Aiya. Khuri alu lagai na ase, aro mokai lagai na ase. Sweet corn. Aiya, iman bishi. Wah, wah, wah. Wah, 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 wah. Aiya. Olta idea bishi ase de apni. Aiya. Aiya. Upai nai. Sati ke kotha kuri thakibo. Bacha khan rest kura time te. Sati ke kotha kuri thakibo de. Upai nai. Aya, rest kuribo. Aya, kunba time te aishe, aina kotha kuribi koile sabi to iman busy. Over busy kuri ase koa. Olop rest kuribo to. Bhat khabo koishile hoa nai etu pra. Hoise, dere nakhabo কৈ আছে আৰু কি? খাব তো কোৱা। Bhat khabo koishile. Thamal koishe ni. Olop rest kuri jabo. Aro bhat khabole ase. Ki hoi, etu khan te aro mari lobo. Ki khelai ase, apni khan ke bi dikhai dibo de. Sabi na, bhat khela bole iman taratari kuri ase, sabi to. Phuni duijun bi iman dukh pai na pakai dise de. Hoise na? Aw, wow, sabi to. Ki ki ready kuri dise, oh, sabi to. Bhat, aro pata, sabi to. Local lasun, aro kerela, aro makur mas. Wow, sabi to, kauri. Pata khan. Thik thak khabole ase de. Bishi deri naloi thakibo. Bishi khabole mon ase, olop joldi joldi. Hoi, joldi joldi kuribo de. Etia to bacha moikhan bhat khai loi ase. Khai loi kena jai jabole ase de, sabi to. Na. Kha time te to na dekhabo. Sabi to. Moi la thali. Khai ni aro log kuribo de. Aya, bishi rati hoi jaise etia to. Aya, sabi to. Sati pra drop kuri ase de. Upai nai. Etia rasta par kuri kena u phale pra jabole ase. Aya, to iman bhal pra khai loise aro sati pra drop kuri na sabi to. Ai, iman bhal pra bohi loise. To next year aro log kuribo na. Aro ahibi de. Aro ahibo, moi rasta par kurina bye koi dibo de. Acha, okay, bye. Aya le, rasta par kurise, bye. Ne? Oh, bye. Aya. To etia to jai ase ghor te. etia toh rasta par kuri loise, rati bi hoi jaise na. Toh sati ke bishi deri log na kuria karne, sati ke log kuribo koina jaise. Toh iman bhal para khai loise. Etia ghor te wapas jai ase. Osor ini thing para berai sabo na, osor ase na osor nai. Toh next vlog te aro log kuribo de. Cho, bye.